Yes. Si Buddy at si Fiona. Si Buddy, mix, Labrador tsaka Bully. Bago si Fiona naman, Belgian Malinois. Ipapalit tayo sila sa dagat. Oh, Fiona. Oh. Fiona. Fiona. Yes, Fiona. Yes! Fiona, come. Come, baby. Fiona. Fiona. Come. Good girl. Yes. Fiona. Come, baby. Ha? Yes! Oh, one more. One more, Fiona. One more. One more. One more. One more. One more. Fiona! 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 Good girl! Good girl, baby. Good girl. Yes. Okay. Let's go. Si Fiona, mahilig sa dagat yan. Kahit hindi mo nahatakin. Si Buddy rin, naliligo. Kaso kailangan na nakalis siya. Yan. Awiyan na. Tapos na ang pagpapaligo natin sa kanila sa dagat. Maganda rin to sa kanila eh. Yung exercise din. Tsaka para masanay. Yun. Gandang araw.